Sabo sanai? Ready ang swngnai do tini. Acha, tini tamni bagwi bwrwi rok aswk dol dol khai yago flag nawi, khorogo pakuri khawi nai nijini traditional dress bai khlai nai para para aswk berai gana, abono tei kisa sugrubwi sai tong. Puilano chini media takhukno belai belai khe hambai ma rio, tamo hwnkhe tini oro chini block committee tei primary committee tei joto kwnwi committee rokno bo hambai ma rio chini TWF ni bisingtwi khaiwi. Tei obono sanai muchungo chwng thanaini simi dui tin, char din obo hai wngwi tongkha. Chwng bwrwi rok jotono bwrwi simi ya, oro chwng jotono Tipra Motha, TWF, YTF khlaiwi chwng door to door khlaiwi chwng bubagrani kok pirwi tonglaimani. Hwnkhe chwngno bubagra dagibo chwngno o chongmari to sampai tongkha, haiphano chongmari wngyani swkango declare ya sanino chwng nogo nogo joto jagano thangwi chwng bubagrani kokno pirlaiwi tei awaimung khlailai tongmani. Obo haikhe chwng tini Purbo West Tongmakarik bisingni tei kaisa Dalan Bari kamio chwng tini jotono door to door khlailai chwng oro joma khai tabuk jotono joma wnglaijak. Chwng obono o jaga kaisa joining program bo tongo. Chwng jotono mililai oro Tipra Motha, TWF, YTF khlai chwng tini oro kaisa joining program, Dalan kami tei ward number hwnkhe 2 number ward. O jaga o chwng jotono khailaijak dol dol khlaiwi obo hai ta. Door to door program khlaimani lukurokni bisingtwi tamo reaction mankha ya ba positive na negative da man? Door to door khaitani to jotono bubagrano mangno support khaibaio, jotono bubagrano mangno i taklai nainai hino obo hai khe chwngno bwskango chwngno jotono sai rohorbai obo hai kheno chwng taklai chwng jesa khe 2023 o chwng bubagrano nango chini hani malik si hinkhe ba hinwi jotono support khaibaio, chwng kunu jaga kebengmung rok maya ta obo hai. Chwngno jotono kaham kheno chwngno support khai rwo abo hai khe. Madam, tini to nwng saka thaisingo oro joining program bo wngnai. Oro koita family rok joining khlainai ebong bo bo mothani phainai, bo bo party rokni joining Oro to tini joining program borok thanaio somna IPFT rok tongkhana, abono yakarwi borok tabuk Tipra Motha o borok yak tisanani phailaio. Hinkhe oro hinkhe borok dui family. Dui family borok tini oro yak tisanai bubagrano logi rwnai. CPM tei BJP khainai rok te abo borok khaina IPFT bo da? Oro to jotono tongo oro, IPFT tongo, CPM tongo, BJP tongo, obo hai ta. Hwnkhe madam sinimung. Ang hwnkhe TWF block committee ni president Sumita Debbarma. Tei kisa kok swngnai le. Joto purbo Tomakari bisi borok paimani pore. Purbo Tomakari 2 nong ward. Je norok door to door program khlaimani. Bahai sara mantwi yakheba public yakheba lukurokni bwkhaktwi bomo hai norokni bwkhao kokrok mankha eba tamo norok sajakha abo hai. Chwng chini sobhano arombo khe rwno, aboni bagwi joto nani dini takhuk tai bukhuk songno ang haino hai ringo. Jotono kisa chamung chai oro chabaimani pore o sobhao phai achuknani bagwi jotono koi horjago. Nok nogo jotono bubagrano no jotono support khaio. Tai chwng tini oro sudu Purbo Tomakari simi phaiya. Chini Tomakari bisi, Poschim Tomakari, borok bo chwng bai baksa support khai phaikha. Acha, madam, o 1 nong simna kendro o sabo prarthi wngnai abo norok tamo sanai? Sabo mannai? Abole kaham khe chwng sai manya kho, tai bubagra bo abono declare ya kho. Jephru declare o, aphuru chwng sai manai. Sinimung kisa. Ani sinimung hwnkhe ang TWF Block Committee, Simna Constituency ni cashier. Ani mung hwnkhe Mangeswari Debbarma. Bahai rok wngkha no. Thangnai abo.